ngasi amuk lobirasi Lairena wasak ngakpa. Thaina mamangayda mongsong amada ahal oiraba yamna singbi lamhui ama leiram boire. Mana nongma numida wairam turel mapal amada khonjel wangna isai saktuna lakboire. U haiduna lauraga makha samtarakpada uwa haiduna saklakpa khonjel aduna haumankraduna lekai ahum mari lana taboire. Magi haukraba nungsikraba khonjel adu tabada ising manungda tumduna leiba Lairen ningthaudo tumba kaiduna haugalle. Mana khanboire. Hojik sakli bisaidubu kanagi khonjel oirabano. Onthokna nungsikreda. Khonjel bo onthokna bhagrene. Oza kanabu oirigaba. Maabu thiraga aigi isa nikhak lairibasi isaidum tamhallage. Maadawno isai sakpa ngamba isa amatang yaurabadi ai onthokna nungaikrani. Asumna wakhal asi tauraduna Lairen ningthau kangphan da kakhalai. Mongsong maraktuda prap laktuna isai sakpa ozadu thirakpoire. Khonjel gi matung inna thirakpada lamhui ahal ado oiramduna Lairen ningthauna haiboire. Ozabu khurumjari. Ozagi sedo nungsi mankraduna ai ozabu thijaribani. Kailamda laibirage. Mingna kari kaubibage. Lamhuina kumakpoire. Aigi mingna kundo pa kaujai. Torpana swaida sum leijai. Ozabu isai tobibro. Isaidi aidi pisak pilingaidagina ima ipana tambira isaida thawaya se lupjarabani. Ado aibu thibirakpabu karigi oirabano. Asumna hanglakpada Lairen ningthauna hairakpoire. Ozabu aigi isa nikhak leijaye. Ozagi isai tabada makhoibu isai hainingmankradana Ozagi sangaida isai tamba khara thajarake haibabu yamna janbiradra. Aise isai pamankradana tawjabani ko. Lairen masagi tanauba bob lauba masado khalubada lamhui hanubado saningmankraduna matil hek chumboire. Hais Laina asuk phaba tanja ama pibiraga karigi nathoangadage. Asi khanduna phai gaidauge thabiraune. Makhoiguma mayam ama leiraga aigisu imai oijagadoribane. Asumna hairabada Lairen ningthauna phare adudi haying ayutagi hauna thajarage. Asumna hairamlaga sakre. Lamhui hanubado hayengdi Lairen masa saw phanglani khalubada ahingdu manungaina lenkiboire. Nongale Lairen ningthauna masa anido puraduna lamhui hanubagi mayumda laedo. Lairena masa anido lamhui da sinaramlaga mayumda hankre. Lairendu hek chatkibaga lamhui hanubaga magi masaga mapa masa sangduna Lairen masa ani adu lusamda laktuna haidatlaga sathokle. Numit tarani muk leiraga Lairen ningthau masa singdu karam tauribage kaya mukana tambiriba zatno yenguge haiduna lamhuigi mayumda lae. Lairena lamhuigi mayumda sangduna thibabu masasu lamhuisu kanahamata thengnadraboire. Phana yamna thibada phangdrabada Lairen ningthau mathwai nungaitana mayumda hankre. Masa anidubu karam torongadaba khalubada Lairen ngahaktang pothapam khangdraboire. Masa anidu singnare leiramgadawo mantre. Adubu lamhui unaraga asengma paw ama khangani haiduna koithi thire. Lamhui hanubadasu Lairen ningthau unadanaba koirot lole. Amana kana thiri amana kana lole. Lairen ningthau tumba saba khangdana masa ani amadi lamhui bu thibada maphangdrabada lamhuina masa singdu hatuna sakiba soidre haina lepladuna thengnaba maphamda lamhui hatke haiduna wasakre. Aduna saba thakba tumba hippa sangdana Torbangi mongsong hambruna singba marakta lumduna lamhuina thorakpa ngaiduna leire.
ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯍꯅꯨꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯍꯨꯠ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯠ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯌꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯝꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯕꯨ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨ ꯑꯣꯞꯊꯨꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯃꯔꯥꯅ ꯆꯒꯨꯡꯅꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯇꯧ ꯃꯔꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯎꯗꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯜ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯠꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯜ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯤꯛꯂꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕꯅ ꯂꯝꯐꯨꯠ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯏ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫